mettre à côté, là. Non, c'est pas Benjamin. Oui, à côté de Quentin. Ah oui, d'accord. Tu t'occupes de la caméraman. J'ai beaucoup de fonctions. C'est ça la notoriété. Ça filme. On m'a dit que pour la présentation, il fallait me mettre debout. C'est Patrice qui me l'a dit dans le téléphone. Voilà, donc on a organisé, ça doit durer à peu près 3/4 d'heure, pas plus. Il y a une douzaine de textes, c'est des textes en prose dans le recueil, pour ceux qui l'ont lu. Et donc on a prévu de l'accompagner au piano, qu'on est allé chercher à Saint-Étienne hier, qui est très lourd, et qu'on a installé ce matin, avec donc Aurélien et Benjamin. Le titre est intriguant. Tout étourderie est un écart aussitôt détourné. Chez les amis, il y a des grandes discussions. Tout le monde a raison, bien sûr. Mais qu'est-ce que ça peut vouloir dire dans mon esprit? Une fois que je l'ai eu écrit, j'ai cherché ce que je pouvais bien avoir écit avec ce titre. C'est souvent comme ça. On démarre. Aragon disait, il a écrit un livre qui s'appelle Les Incipies. Et donc, à un moment donné, il y a une phrase, et derrière, c'est comme longtemps je me suis couché de bonne heure, ça fait 5000 pages quand même chez Proust, hein, mais il a commencé comme ça. Voilà, donc ce titre m'est venu, et puis je me suis dit, mais imaginez, vous êtes une sorte de soirée, ou ailleurs, peu importe, et à un moment donné, vous faites une bourde, mais une grosse bourde, vous savez, une bêtise, connerie comme on dit maintenant, bref, toute l'assemblée se fige, se regarde, il y en a un qui a fait un écart. Dans la société, les écarts, c'est quelque chose. Et donc, c'est tout de suite détourné. Il y en a un très courageux qui prend vite la parole et qui dit « Il fait beau aujourd'hui » ou autre chose comme ça. Toute étourderie est un écart aussitôt détourné. Philosophiquement, faites comme tout le monde, vous ne serez jamais embêté. Voilà, donc c'est comme ça que je le comprends. On peut le comprendre tout à fait différemment. Moi, j'aime bien cette explication, parce que j'aime bien les étourderies. Je trouve que ça a un côté charmant. Et que, alors, dans mes textes, souvent, vous verrez, il y en a un que je vous dirai, c'est la belle attardée. Il y a toujours dans les groupes des attardés, comme en rando, qui marchent derrière, qui s'occupent de le regarder comme ça, bref, qui parfois se perd, etc. Voilà, c'est ça que j'aime beaucoup. Et ça transparaît dans les textes. C'est bon, Patrice? Premier texte est une promenade sous la chaleur du midi. C'est un poème sur l'herbe. Les poètes prennent toujours des choses dont personne ne s'occupe. Hein. L'herbe, qui a des vertus médicinales, curatives, fécondatrices, j'ai vu dans le dictionnaire de Saint-Vol. L'herbe comme remède, comme principe de guérison. L'herbe guérit des brûlures. Amel, l'ombre est un clavecin de fraîcheur. Tel un bas-relief incliné à l'horizontale, toutes sortes de graminées la faufilent de robes à fleurs. Par elle, chaque clairière est une vasque de verdure, une cuvette dont la bordure serait un frisson de pollen.
Des garçons versent des timbales d'eau douce sur la chevelure des filles. Ils aiment la pénombre. On grandit sous le tambour d'un soleil brûlant de senteur. Brumes opaques des matins en excédent. Au passage des flaques d'ombre, le frais désir d'une promenade, la grâce d'une pause à l'abri des éclairs de chaleur. Un sous-bois, prêt à tout pour enfanter la nuance, se livre au charme d'un sommeil doux rêveur. Des onguents se répandent, venus des pays où les dunes rassemblent des nuages de sable fin. Le soir ajoute sa prière aux Zoyas. Des couples s'endorment. Le suivant est un peu sur le temps vécu et le temps calculé, qui n'est pas tout à fait le même. Et il est sur la panique d'un enfant à l'école qui se met à manquer de repères parce que la maîtresse d'école a oublié de mettre la date au tableau. C'est un poème, hein, je ne l'ai pas vécu. Hein. La panique, oui, mais pas le reste. Dans mon souvenir, la maîtresse d'école a oublié de marquer la date au tableau. Tout est arrêté, suspendu à un bout de craie. Pour un peu, elle l'aura posé sur un coin de table, puis elle rêvasse en pensant à son amoureux. Mais où passe le temps s'il n'y a rien pour le retenir? Merveilleux sablier. Vous avez oublié la date, maîtresse. Pas un crissement. J'ai peur qu'elle ne m'entende pas, qu'elle soit dans la lune. C'est effrayant d'être un écolier et de ne pas savoir le jour qu'on est. Les constellations de la Voie lactée, le matin, quand tu te réveilles, le soir, à la tombée de la nuit, l'ombre qui envahit le chemin. Lorsque tu es malade et que tu manques l'école, tombant aussi vite, aussi vide qu'un oratoire sans bouton d'or. Il y a un poème de Paul Éluard, La Dame de Carreau, que je vous invite à lire, dont je me suis inspiré là. Et il commence un peu comme ça, à l'école, elle est au banc devant moi, en tablier noir, quand elle se retourne pour me demander la solution d'un problème, etc., etc. On peut conjuguer le temps à travers des comptines, des chansons, des dictons, des proverbes. On peut le conjurer aussi par la répétition des gestes, la nomination des choses, l'ordonnancement de rituels. Conjurer le temps, conjuguer sa fuite à travers les 365 jours de l'année. Faire en sorte que le bouquet des instants qui frappe à l'oreille concorde avec les tout premiers tambourinages de l'oiseau de la pluie. Je voudrais écrire ton nom, enchanté du jour qui se lève, le tablier que tu portes, que tu sois l'air d'une chanson écrite pour se réjouir. Bonjour, lundi. Comment va mardi? Très bien, mercredi. Vous direz à jeudi, De la part de vendredi, Que j'irai samedi, voire dimanche. chaque matin, répondre à ta nuque, suivre la trace des griffures, celle de la cire laissée par le sommeil. Et que, juste devant ma table, la musique de ton plumier se mette à jouer. Au clair de la lune,
grâce avec laquelle tu te retournes pour me voir ouvrir mes cahiers. Nommer le temps que tu traverses comme jadis la mer des roseaux, les Hébreux. Consacrer chaque détour que tu prends pour éloigner ta route, protéger chaque boucle de cheveux roux. Je voudrais que tu sois comme la paille mal coiffée, qu'avec le bout de ton doigt, je dessine une étoile. Quoi qu'il arrive, que le printemps garde son parfum de rosée. Puis c'est un petit poème sur la flaque d'eau, qui répond un peu à la flaque d'ombre du premier poème que je vous ai lu. C'est un poème un peu sur la tranquillité, un instant paisible, la pause, la renaissance, la rêverie qu'entraîne la contemplation de l'eau, la communion éphémère avec les choses. Vous entendrez un mot qui ne sera pas flaque à la fin, mais le mot flash. Le mot flash est employé pour flaque dans le bateau ivre de Arthur Rimbaud. Sans la pluie, la flaque n'existerait pas. Le soleil la sèche. Toutes les conditions pour qu'elle disparaisse sont, dès la première éclaircie, réunies. Pour autant, on ne la voit jamais déborder. Oisive, elle tiendrait au fond d'une timbale. Elle dort dans les nids de poules des chemins parsemés de creux. Contrairement aux crues que rien n'arrête, pas même les fétus de paille. Elle est faite de petites pataugeoires et ne pense qu'à miroiter. Sans bouger le moins du monde, elle passe son temps à s'évaporer. On dirait un havre de tranquillité. Une sorte de bénitier où les moineaux, sans trop y croire, se réconfortent en mouillant leur duvet. Je pourrais sur sa pèlerine glisser ma barque et renaître. Rien ne ferait que le soleil ne l'étourdisse ou qu'elle soit, comme l'étoile d'araignée pour les mouches, un miroir d'une diabolique simplicité. Le commun des mortels, en effet, c'est-à-dire à peu près tout le monde, considère qu'elle n'est bonne qu'à salir les souliers. Mais les flashs ne meurent jamais. Elles sont là pour les mouflés qui s'éclaboussent en tapant des pieds et ne savent, le pantalon crotté debout, comment, sans se faire sonner les cloches, rentrer pour l'heure du dîner. Un poème sur les rêves et les messagers, qu'ils soient anges ou démons, oiseaux et serpents. Sur l'inconscient, lorsque le surmoi est débordé un petit peu. Sur l'état second, où l'on n'est plus soi-même. L'être que l'on connaît, mais l'être dénudé, primitif, animal, archaïque. Vous vous dites, qu'est-ce qu'il va nous lire maintenant? Parfois un rêve me revient. Il subodore mes défenses. En arrive à des frissons. La nuit est pleine de messagers. Sur la route de Beauvais, une averse nous rattrape. Nous avons beau courir, elle arrive à nous dépasser. Trempés de la tête aux pieds, nous entrons dans une cabane de vigne. Là, une fois les vêtements dévêtus, nous allumons un feu. La nudité m'apparaît dans le claquement de tes dents,
Je frictionne le dos, j'essore les cheveux, je pèse de tout mon poids. Tout en m'abandonnant, je disperse les dragons qui gardent tes broussailles. Je franchis la distance qui me sépare de l'intérieur. J'affole les fesses, je fouette le sang. J'active l'étymologie de tes sens. L'un dans l'autre, nous accédons à un état second. C'est lui qui nous gouverne, nous donne une physionomie d'oiseau ou bien de serpent. L'obscurité tombe sur les arbres. Nous sommes seuls. Je prends un peu d'eau. Vous allez retrouver l'herbe, il y a souvent de l'herbe dans mes poèmes. Puis le caractère infaillible des belles années. Vous allez retrouver aussi l'arche de Noé, c'est-à-dire tout ce qui, de l'enfance, peut encore être sauvé, mis à l'abri par l'écriture. Et aux sources du poème, de la poésie, les défaillances du poète. La langue me fait défaut. J'ai un défaut de langue. Peut-être que l'invention de l'écriture a été faite pour les enfants qui n'arrivent pas à parler, pour qu'ils n'oublient pas ce rappel, l'odeur que prennent dans l'herbe les manques et les craquements. Parfois j'écoute des conversations, les réponses fusent, elles font mouche, on dirait un assaut de fleurets. Moi, je n'ai aucun sens de la répartie. Alors, au lieu de parler, j'écris. À la lettre, je m'impressionne pour un public qui aime la reprographie. J'écris les sons que ma langue fourche. L'écriture me lance un défi. Elle affectionne les collages, m'exécute en faisant ici ou là quelques plis. J'écris comme il me plaît, sans souci de dire année ou année. J'écris pour l'herbe, pour le crapaud, le caractère infaillible de mes belles années. Pour tous les passagers de l'arche de Noé, pigrièche, pique-et-pêche, fauvette à tête noire, rouge-gorge, pour les défunts, afin qu'ils se préparent à me recevoir sans un mot.
Au fond, croyez-le si vous voulez, mon défaut de langue est la seule chose qui tienne. Avec ça, je peux vous envoyer au tapis, vous faire pleurer, si pleurer de rire vous donne la chair de poule, vous donner le fou rire, si entrer dans un salon vous donne l'envie de salir le parquet. C'est ma petite musique, mon laboratoire, mon étourderie. Parce que voilà, je vis avec un cheveu sur la soupe depuis que je suis tout petit. Ma faille, ma boiterie, mon clapot sont là, comme tombés sous le charme d'un moteur qui a dératé. C'est lui mon défaut de langue qui dérive mes discours pour en faire, à l'expérience, une sorte de réticence à parler comme un roitelet. Bref, écrire un poème nécessite une défaillance. La mienne porte la marque d'un trop-plein de salive, d'un dérèglement des mélanges gazeux. Parfois, en poésie, on a simplement envie de prendre plaisir d'écrire et de jouer avec les mots, avec les sons. C'est Paul Valéry qui disait « la poésie, c'est du sens et des sons ». Un peu comme si le langage enfantin pouvait se retrouver. Tu es belle dans la minute. On dirait du papier rempli de chocolat. Tu es belle sans savoir ni comment, ni pourquoi le climat se réchauffe. Tu en as plein les doigts. Tu es belle dans un royaume où pour devenir roi, il faudrait une reine. Et je ne vois que toi. Personne d'autre ne pourra monter sur le trône de paille où s'endort tous les soirs le chat. Tu es belle comme du papier de soie. J'ai lu le message où tu recommandes de mettre la clé sous la porte et de partir sans dire où tu vas. Les muses se retirent. Quelques oiseaux chantent encore. Mais ils n'ont pour voler au secours des bocages qu'une volière étroite au coin d'un petit bois. Elle emprisonne leurs rémiges. Me fait douter que l'avenir soit rose pour les têtes de linotte. Tu es belle à n'en plus finir. Lorsque tu dors, il y a autant de zébrures sur tes reins que de lumière entre les persiennes. On dirait que tu sors toute froissée d'un encrier. La grâce te joue des tours. Elle t'éloigne d'un monde où tu seras toujours en retard. Parfois, la nuit, je te regarde. L'air que tu respires s'écoule comme s'il était antérieur au passé. Il a la lenteur d'une voyelle, la quiétude d'un arrondi. Tu es belle dans la minute où tu atterris. Et je n'ai que deux yeux qui ne voient pas plus loin que le bout du nez. Deux rondes serviettes, bouche bée, que tu puisses tordre le cou au tourment de la nuit. L'air que tu respires te va comme un gant. Tu es l'avion qui se pose et l'étirement d'un corps de balai. L'avenir tiendrait au signe de ton cou. Quand on écrit de la prose, on raconte une histoire, on fait un récit, et on a tous besoin de récits. Si on n'avait pas de récits, on n'aurait pas d'identité. En poésie, c'est intéressant aussi de retrouver quelque chose qui ressemble à un récit.
notamment à un conte. C'est ce que j'ai essayé de faire là. Le ciel est entré par l'arrosoir. Il est ressorti sous la forme d'une âme d'enfant. Elle était faite pour décoller les nuages. J'ai voulu les recoller en ouvrant le poème à la pluie. Ils se sont transformés en herbe. Un ruisseau s'est mis à couler. Il avait tous les bruits de l'averse. En plus, celui qui sonne quand commence à chanter l'éclaircie. J'ai voulu recoller les cascades, faire que les torrents apprennent à nager au simple plongeur. Au fur et à mesure, la terre s'est arrondie d'arbres, de sable, de fleurs de cailloux, de grenouilles, d'escargots. Elle a pris un parfum de mélite. Je me suis mis à respirer un bon coup. Il y avait tellement de vagues que la mer ne tenait pas en place. Je n'arrivais pas à la faire entrer. J'ai refait mes collages, mais en plus petit. Les écureuils sautaient de joie. J'ai bien cru qu'ils allaient se rompre. Puis, j'ai collé le silence en tendant un fil entre les clochers. Il s'est accordé avec la lumière et j'ai bien cru que j'allais m'endormir. C'est alors que les petits veaux qui meurent à l'abattoir sans avoir tété leur maman ont voulu se coller contre la lune. À un cheveu près, la terre et le ciel auraient pu tenir. J'ai ajouté une pluie d'étoiles filantes. Tous les coquillages ont fait un nœud. Par l'ouverture, une myriade de perles s'est envolée. La pluie de nouveau s'est mise à tomber, les ruisseaux à couler, les arbres à chanter, les petits veaux à caresser leurs museaux.
Un poème, l'air de rien, sur l'actualité. Une terre qui n'est pas ronde, un monde qui ne tourne pas rond. Au passage, pour ceux qui ont participé à ces rencontres politiques-là, quelques allusions au cimetière marin de Paul Valéry, et puis un poème qu'on a lu ensemble, Le deuil des escargots de Jacques Prévert. La terre n'est pas ronde, elle a les yeux rouges et parle de nous quitter. Elle n'est pas bleue non plus, sinon de quelle couleur seraient les cerises? Et vous encore, qui l'avez si souvent malmenée. Jaune, les champs de blé mûrissent tous les étés. Au meunier, de dire pourquoi, en tournant, les ailes sont roses, les épis du soir règnent des couleurs orangées. La terre n'est pas ronde, elle n'est pas plate non plus. Elle sait mieux que personne ce qui ne va pas. À 10 lieues à la ronde, pas un ruisseau qui ne soit sec. Elle n'est pas de pierre. Sinon, sur quelle mer vogueraient les colombes? Dans quel cimetière les tombes auraient le pied marin? Qu'il pleuve ou qu'il vente, elle fait, contre mauvaise fortune, bon cœur. 3 hirondelles suffisent à son bonheur. Lorsque des jeunes filles passent, son sang ne fait qu'un tour. Elle donnerait tout l'or du monde pour les suivre. Une gifle aux têtes à claques qui voudrait freiner son entrain. La terre n'est pas ronde. De sa fenêtre, elle voit les étoiles de la Voie lactée. Quand les escargots portent le deuil, elle est triste de les voir pleurer. Nous avons 2 vies. Une qui est naturelle et la seconde qui se trouve à la pointe d'un clocher la nuit. Des rêves qu'en dormant, tu poursuis en silence, les mots se sont retirés. J'imagine que tu as 2 vies. La première t'a été donnée par nature. Elle ne tient qu'à un fil. La seconde s'accorde à la pointe d'un clocher où niche une dame blanche. Avec elle, tu rejoindras l'autre fil, celui qui, au bout d'une bobine, te descendra au fond des puits. Le vent, dans les tilleuls, parfume la chambre où tu dors maintenant presque nu. Il déforme l'air que tu respires. Ouvre ta poitrine aux vibrations que les cloches émettent sous l'eau. Tu es comme une algue que le chagrin frissonne. Le monde en toi est décousu. Il te confie la partie qu'il avait rêvé de construire. Tu somnoles dans une mare d'où monte la vapeur de ses esquisses. Les tuiles qui manquent te rassurent. D'être né avant la charpente te donne le pouvoir de rêver. D'un fil à l'autre, tu mènes ta barque. Entre la vie et la mort, les aiguilles sont inversées. J'ai toujours cette phrase de Chateaubriand en tête. J'échouais ma barque au rivage et retourné au château. Cette phrase, c'est une phrase puisque c'est de la prose, et on la retrouve dans ce poème. Est-ce que vous avez déjà regardé une belle attardée qui est en train de se réveiller? La belle attardée se réveille. Elle étire les jambes, se met à traîner par plaisir.
de petites rougeurs traversent ses pommettes. Toutes sortes de nonchalance remontent de l'inertie. Le sommeil, à pas feutrés, se retire. La naturalité aussi. Quelques bribes hésitent, retournent dans le cocon douillet des envies. Vague, elle la pelote, cache des noisettes dans les interstices de ses interdits. Ce qui prend forme se rapproche du moment où il faudra sauter du lit, quitter l'inconscient qui ne se produit que la nuit. Je survole sans les toucher ses fesses. Des mèches de cheveux débordent. Le néant plane, retarde la naissance du jour. Le reste dans le désordre de l'oreiller. L'âme fait le tour. Elle vérifie l'état de la matière première. Plus prosaïquement, celui des organes et des circuits. En un mot, elle réchauffe les bobines, regarde si toute la machinerie tient le choc. Ébouriffée, la belle attardée se réveille. Elle attend la prochaine lune pour de nouveau tout renverser. Poème sur la souffrance des animaux, AUX, que Jacques Derrida, notre philosophe, appelait animaux, M-O-T-S. Tellement pour nous, dans notre langage, ils n'ont pas de nom, n'ont pas de prénom. Ce ne sont pas des personnes, mais des choses, des biens qui peuvent être vendus. Mais à quoi un poème peut-il bien servir si les animaux continuent de souffrir? Animaux de bouche, animaux de compagnie, animaux domestiques, apprivoisés, captifs, cobayes de laboratoire, moineaux de la République populaire de Chine, exterminés sur ordre de Mao, poulets en batterie. Près de Rosières, en Haute-Loire, des corvidés se cognent contre les barreaux. Léon Trotsky préconisait des usines à vaches. À quoi un poème peut-il servir si les animaux continuent de souffrir? L'eau de nouveau, dont nous risquons de manquer. Les mots, les syllabes, les lettres de l'alphabet, dont nous risquons de manquer aussi si nous arrêtons de les chuchoter. Je n'ai posé les pieds par terre que pour sentir l'eau ruisseler. Si je devais me souvenir de quelques mots parmi ceux que j'aime, je dirais simplement fontaine, peut-être sous-bois, herbe, rivière, chapelle, chapelet. L'idée que je puisse regarder par la fenêtre tomber la pluie est pour moi une chose unique. Je veux dire une chose que je suis le seul à partager. Peut-être n'ai-je vécu que pour ce moment-là, voir tomber la pluie, pour ces mots-là, dont la sonorité au bout de la langue et entre les lèvres coule de source. Fontaine, sous-bois, clochette, pour ces bulles d'air, ces sussautements, ces suspens, ces féeries. Un peu pour dire merci, comme lorsque un âne musicien demande à un ange si l'herbe du ciel lui convient. Peut-être que ce ne sont pas les mots, mais certaines lettres ou certaines syllabes, les H, les che, les O comme dans mauve, les wa comme dans voir, ou bien au revoir, qui font la volupté des lèvres, le délice des amoureux. Dans la langue de mon pays, le silence des E muets fait pleurer de joie les soirées. C'est le moment où nos musiciens souhaitent vous dire ce qu'ils ont joué. Alors moi je vous ai joué un morceau
morceau de Duke Ellington, un jazzman, qui s'appelle The Single Petal of a Rose. Voilà. Alors, pour ma part, j'ai intitulé ce morceau que j'ai composé donc Résonance. Résonance parce que ça fait allusion à la résonance entre les mots et la musique, les mots et la peinture, l'humain et la nature, toutes ces résonances que la poésie essaie de mettre en forme. Et puis Résonance, c'est aussi le titre d'un livre de Hartmut Rosa, qui est un sociologue qui explique que la société va de plus en plus vite, que tout s'accélère. Il nous invite à prendre des moments de résonance avec l'univers, c'est-à-dire des moments qui sont un peu inutiles en soi, mais qui finalement sont peut-être ce qu'on a de plus précieux. Merci Aurélien, merci Benjamin. Bravo. Dernier. Merci Sylvie. Un dernier poème et nous le terminerons avec une petite musique de Satie. C'est un poème comme dans le conte de tout à l'heure, où on essaye de sentir le silence, l'effacement, la sainteté, le recommencement perpétuel des choses, l'adieu aux êtres et aux choses que le poème continuera à aimer. Tout effacé, les arbres, les rivières, le dos de la jeune Espagnole cueillant un brin de muguet. Tout effacé, lentement, avec hésitation. Faire le vide, renouer avec la sainteté, remonter le temps jusqu'au premier caillou, au premier reposoir. Un peu si le sentier n'avait jamais serpenté, la pluie clapotait, l'orage grondait. Et puis tout recommencer, sur un coup de baguette, faire que les oratoires soient réenchantés. Les arbres, les rivières, la date du jour et la craie du tableau. Avec cela, que l'effacement demeure. Qu'il y ait sous chaque paupière cette faculté d'effacer, mais aussi que le regard soit concomitamment rechargé. Comme la pluie dans le nuage rembobiné, que ce soit une autre colline qui embaume, une autre eau de pluie qui rejoigne la mer, que chaque fois reste un mystère et que ce soit le même effacement qui lui restitue son passé, la même averse qui se précipite, coule sur la pèlerine des écoliers, ce que je vois et ce que je n'ai pas vu, ce que je ne verrai jamais. Merci de votre écoute. C'était très agréable. Cette salle, Patrice, est toujours merveilleuse. Et j'ai toujours plaisir à me mettre dans ce petit coin là